Улуустарга түмсүүлэр, түөлбэлэр социальнай суолталаах бырайыактарынан араас граҥҥа кытталлар. Холобура, Харбалаах теплица түөлбэтин олохтоохторо бу түмүгэр тирээн турар кыһалҕаларын быһааттарбыттар. Сопхуос теплицэтэ бу манна турбутун бэлиэтигэр билигин аата эрэ хаалан дьон бу түөлбэни теплицэнэн билинэр. Харбалаах кырыымчык сирдээҕинэн биллэр. Онон уруккута бөһүөлэк дьоно чугас эргин сир астыыр тыаларыгар 90 сыллартан дьон уһаайба быстаран дьиэ туттан билигин түөлбэ 19 ыаллаах. Биһин хаайалаахпыт урук-уруккаттан олох бары бииргэ тутуспутуна сылдьабыт. Урут түөлбэлэрин күрэхтэһии буолаларга олох бастакы кэккэҕэ этибит, иккис миэстэ буолар этибит, наар. Онон быйылгыттан хаалан эмиэ түөлбэ үлэтэ эмиэ сөргүтүлүннэ, онно эмиэ этэҥҥэ тэҥҥэ олох күүскэ кыттабыт, көхтөөхпүт. 2015 сылга теплицэни бэйэтин салайынар общественнай түөлбэ быһыытынан регистрациялыахтарыттан граннарга кыттан, бастакы кыайыы 2017-ҕэ кэлбит. Ол түмүгэр бырайыактарын сүнньүнэн мөлүйүөннээх дьоҕус экологическай паарканы туппуттар. 19 сылга 500 тыһыынчалаах граҥҥа кыттан уу кэллэҕин аайы суураллар суолларын оҥотторбуттар. Итиэннэ үһүс ситиһиилэрин түмүгэр биир улахан кыһалҕаларын быһааран, сайын устата уунан тутахсыйыа суохтаахтар. «Вода – источник жизни» диэн гранынан кыттаммыт, эми кыайыылаах аатыраммыт, мөлүйүөнтэн тахсалаах сууманы ыламмыт, бу проегы олоххо киллэрэ сылдьабыт сөп. Улахан 15 кубтаах уу емкоһа оҥоһуллунна, сайын харгыһа суох ууну туттуохтаахпыт. Ол эбэтэр биһиги носуоһу кэтии маны бу 1-2 чаас холбонор диэн буолуохтаах, биһиги постоянно уже харгыһа суох ууну туттар буолуохтаахпыт. Теплицэлэр Харбалаахтан ойдом олорор буолан киин ититэр ситимҥэ холбонор кыахтара суох. Онон үгүс кэпсэтии, туруорсуу түмүгэр бэйэлэригэр дьоҕус хочуолунай туттаран, бу биир улахан кыһалҕаларын быһаарарга үлэлэһэ сылдьаллар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.